Biamono kigimo mwanchu murigerio television ya Ndizi TV magaro bengi ando nsia soverete nigo ndo chinsa cha minyokire kigima chatigirije kangi 15 na ibere kirage chinsa nyecho botuko ubwarero biamono kigima kengese getangani kyumurubirio bweke umbu ni gotwanyo chaka akarutwa kora mangana majya na bono twasoire nsemo ya kabiri kerotwa ikiriga gase studio yaito muna nagote ya bulitangani go narengi gutwara abageni babiri mugani umutangani yoikire uyo kabira agote banga ta kunyara gocha timanye tingi kia bankira gocha lakini agote banga ta goika gaigari tuko lia rero mheshimiwa honorable Damaris Nyanchoka ere oikire gaiga se studio muno moroche gaiga kolende mheshimiwa Dolphin Bwari ya tranesa bali anda tegetiko ire na kigima kolende bono tukumusabira maya ando siasale elinde bono nka angyo kandera baba kusiba goteba kolende ekyo ngego chikotani morobeli ito muna botambe morobeli bweke umbugo ikogendere bosyo kigima na boigo bono ni gongochi akomwali baga mugeni one elio tuchako morobeli marogoba ya bono Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank, ange na Shell Petrol Station. Nepokuba kirisimi ase namba enoti sano na ibire, enoti sano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Kigima mwanchu murigeria ni gona chukura rigeria riogi kigima elio kwene kiavuna kwa nyoro murobrio yo asengirerengia emarogoba ya bono kiagira gentonke ye kia buna ye kwa nyoro murobrio yo asenchira erengia kigima na kwene kibune riogi ya twensi ngogwekera rire gabo bia mono kigima producer kurumuino gari so kwene kia buna riogi ya gochire asengirerengia bia mono kigima madam konyoro na ukwani kana ngokwani ya kabere bia mono karibu Ndizi TV. Asante sana. Yes. Bono ande yake kwara chiriga ngati kwa chire Ndizi TV lakini kwanya goja somurobiri bweke umbu ya nanya goja bono asingi nchulende ndero lende tukwaja somurobiri uyu ando muntu narugure TV rero byango toko eliba kana hinde wimanyikani ayo manyene bweka ko tumike kamera iri ya bia mano muraria kebati. Yes. Na bia mona asingi nje ya management ya Ndizi TV aso ogotonyorera ribaga gaiga no umeshimiwa mintoto warego chanera oyo taika. Yes. Ona behalf asa marita nengro ku Damaris Nyanchoka jero mheshimiwa Mochore kurase chama ya UPA rama ya itone pigi. Yes. Na ende asepati ya UPA iwonde vice chairperson national. Yes. Asepati ya UPA. Ya UPA. Yes. Okay. Yeah. Bia mono kigima bia mono bono maiga yogo kwemanyia mwanchu murigeri go kwa igura mugani tole neregege mugoroba ya bono ni gakuru kwa Damaris Nyanchoka mheshimiwa kabisa bono koraiga SMS yao nyukubate riborio enamba ngobekirwo rego gabuna Petra Mukira elibono onyare ko tulikira gocha na kuburia maborio ali osoro chenga turaigwa buya linde akoyege tutokorukana clarification osomanye na ki ebonete koba ande yake tigango ture na maiga ke tumanye na aye ningo ngaina ndo kurukurwa akego tumanye go sobono asamangana ali atoleta gali tukuri alero. Yes. Nche go enkaya negere bobasi. Yeah.
Nchenguru kwa Damaris. Nyanchoka. No Nyang'au. Okay. Seitongi tutu. Tata kuru kunyang'au. Okay. Seitongi tutu. Masaba. Okay. Ninkayane ya kabiri. Igere Bobasi. Bobasi. Yes. Biamono kigima. Masige East. Masige East. Yes. Biamono kigima. Mheshimiwa ono ya kuru Michael Mutume. Michael Mutume. Yes, nero mheshimiwa. Okay. Yeah. Biamono kigima. Bono twakumanyire. Bono gwikaboni gatwaitani ryange mitinyi 12 kuru mwanso ete ase ebunge. Goikera boni ga ayebuna uri nominated kuru ase kiama kia UPA na boigo kuru ensensemo ya agenda nikyo ratebe mwa kolire gusugwa kolire kuruenga kieju goikera boni ga ayebuna mheshimiwa Damaris in your capacity torazo kwa gocha isiko. Ya kurutwa soete ase bunge ya nachore tose kwa uri bageri kwenyora ribaga gocha ase bunge ya Kisii County. Yes. Nje kibinafsi buna Damaris. Previously nagakorire na Chencho. Okay. So buna nachite gocha ase nseme ye kwenyora ribageri asoko wakilisha abangina n'abana abanyaruka n'abandi. Na koreta mangana na assist ya mangana a sanitary baths. Okay. Personally, through a foundation ya Freedom for Girls. Okay. Nitakoreta piloting phase in Nyaribari, Chachi. So personally I did. Nakupatirana na mheshimiwa we ward yeyo. Okay. So I've done it. Naenda alafu asege ntongere kwa trocha CCTV kyari ku Safco cancer screening ya basubati. Yes. Ya abasungu bari nabunare gukora NGO ya barabu. Oh. So nabutu arekobera na barabu. Yes. Mbia mono kigima. Na inde mbia gwa tebiri na kuru aye gokina kwa ni goruwete kuru ase amangana ye aya activist ratebe gose ye bia me NGOs gotira. Kolenga na kyura tebe ase miake ya bono gotira na kyamangana ya bangina na basubati agendrete gwikira boni kana kyura tebe gosuka tole gosino tutigere listu alenge miaka ya maiga. Inchena tebe buna asebono igana bonkwira nerina ntora ikere kiwango kiri abasubati baire ribaga. Still abasubati yoko mibunkoro especially buna ntwicha miyaba gusi. Yes. But basubati mbari ari asibarenge because ekero okurigereria ebintu buna bienderete guchenji abasubati babe positioniri bebangire mbamanyete na gwikaberwanirire kiagerekero kwenda no ene binyoro kuchimaga buna nakinege myake yemeke basubati mbare ko babaturete. Kenyoro. Lakini rero abasubati no bare abaturete. Yes. Basubati mbaka beire bagambi. Abasaba basubati na ubara bagambi. Oise kurigera ibinteke kiagenderere. Alafu eleti yabana abasubati abanyaruka bagosoma yakire igoro. Lakini ngwira nirina abagaka bonsi pio saba tata barasi kinyumba mbiyamona soko abana abanyaruka ribagasa masomo. Alafu ebimirambire binge byare gototanga sana abana abanyaruka mbagutenena gukwana. Lakini rero kero kurigererie kinga kicyaba mama baitu n'aba baba nabo to wikaransa ntwari wikaransa buna bono mogoro baiga omusubati otigo mugaka nyumba otokena no studio gukwana mangana. Yes. So nabonga tebana okonchiriri okonene nkorororo na nonye nekera abasubati bare komigereriwa they are getting equals. Okay. Yeah. Iko gutwasukire. Twasukire. Okay. Bono totebe na twasukire yes gwikera kinga kieki inwe bune byombe byokurwanira mono nkorora na GNG nyingi gikurwanira abana banyaruka mumurehere ngai mwa mutigire korumaiga mubwate nsemende mwana mumuranere tatigara gyara bono roche ochore to muisike bwe kaigo murwanirire musubati ngwikara setekere konyoma amra balumu abatigete maigali na kigoja yaba iri neri story rigi yo murari kwa bori. Yes. Intokorosi bana abanyaruka yo batigetwe percentage yenene sana igonde madukosi ga gapweri totadi ngatena we are working ya so skie gapweri goro and actually aba subati asenka ekero aba subati baba bange nambara mukia asa yunarabe. Okay. Lakini rende ngerina chimbu cheto chi narero cheto senechi chika culture ite yare ko abana bamura ribaga mono. So nakiko garana e gap giri yare ngo re difference yare ngenene ogwatana nekiko are ngo koneno konyora bamura bakare 70 abaisike bakaro 7%. Okay. Actually now that ingo ikera na baregaiga na rore cheni chiyo chinyinga mashirika manga gocha agosome bina bono ngororore umongina we vice president na abwategenteke boys to men ngokora mentorship for boys and actually tari na girls boka bako ba mentored no nyem boys nowadays when you go to school once bingo ba atoreki ngo bango baketa tore twabakwanira lakini bona abana banyaruko mate bare fragile
abasibati omaete buno otababwata buye bange kirasi batekire Yes. nande gocha kubaira ni maega goko akonyora bwate biraka gete ko maega binge lakini umwana umumura akwaneru neba nekera atereriri bado nabakogendera tari gotwara bokong Yes. ya for example iseko umwana umunyaruka aise gutigere school ose grade 7 bono buneki ya chire CPC no mumura atigere form 2 oso mumura na atigera magega oyo utagete gosoma na acha gosoma na bagosoma lakini abasibati enjera tutungire nemebere ya itere we change so much bwango kigima iye gotakeruna ande agachinga giciri cia genkyo biyaba na bairwe help isaine iye kogera bakine kababwata asibatarete na kige kogerana umwana umunyaruka kare asenka tondreta ko insist go cia sichinga cia spina ki asichinga kichiri yarororo moe the right things mo support where you can because echi yabo gego serikali muri okanacha ya sareka ya na kiako lakini rende also na kwaboria abana baba mura na bubako bimitu asichinga na barabono na kikiagere na kidere bono tikabagenda mo kiagera the gap ndochena ya isire korenganana now we nurture both of them biamano abutu ale gwetra gase nje kwarulu kurwense meri ya NGOs na nini mukurwanira mangana ya kigima bono tigatoche se county ya Kisii eyenga tene metienya chirange ya itaniri omwako yo mone metienya ngetatu ene igoro bono naki ahiga se county mogendrete gotira goika bono ayenga tokurekia makia UPA ekikire friendly na Azimio taibo igo yes bono gocha naki oroche amagendera berga okorekana ase county yo mweshimiwa Simbarati omweshimiwa governor Simbarati igaendete bakore gasibi yapi yes na muchionde bwonsipi oikeri omana riboro na muchionde bwonsipi goika abantu bande baratoka bakongusa magega na ende kereri ogiri ko boseti ntireko ba na bintu bikoraba yes kiagere kene na rige gocha giakoraki kiamenyekana omweshimiwa Arati iganyorete account ere ICU turatebe ya siretare tarenge bosungu mbona nyekiri migori gocha ngiye karote bena yarenga ICU kiagere keragitana nyonde chia bisi yororo na nyorete bintu binde nyegitari kiro kanyora chia rosigwe na kiarenga ICU kero goteba ICU bintu kie bibia renge broken down bitarenge bia ekeraga chiko bibeka bironge ekero mugavana asweta obisi for example ganyorete kiregente kire on worst amaga chonaro na abantu mbaro lakini gaste kore tiki systems inchiyo ebintu byonse pibya renge binge ebyoro chibirata tamangana pending bills chideni echire gochia bono kubange bintu bibibe bironge na bibya beire esegi ekumungusana na naria batirende governor is doing well Gwana ndotokora bia kolengana ne birengere bia oro china bia ndotokora haki gotebana mbia gokora busaigo utane muno embinto biru bitatu gose binege mugabana akorire mirubirio ikiaro ro chono mwako mugima oerire ne metinye ndeigoro serikali enene yabwa tukachibesa gocha gaiga gocha si county madeni nara bane tukubwa kwakanwa bobara muri bwende koro ninki kelgia korekanire ayebuno mo MCA okurukuru osobo mobolia bokubwati serikali ye county ya Kisii ninki uranya gotebeke mo bibere bitatu neke mugabana okorire gosensemelia korekanire ekero gavana ari goso bisi na ariete ire bintu mbirare gochigoshukurikira ritanga ni chisemo kiagera asa abantu batasometie michande yakoba unabonekera tebete nsemo na boost nsemo yechisemi ekero kurgiria nsemo yechisemi governor temire sana ebasari we yaruetwe chwes chonspi abantu bari bare konyora mbanyorete word based pasal simba ndumba nyorete alafu na ndena ruete kit kia governor kia ringi ya 10 millions ekine nchere yeme gotoro kina nasirete chinseme chie ye chisemi alafu toche buna mangana ya ECD classes ekero governor soete in place ECD to what classes for 10 years they were only 88 counting ma 88 lakini ekero kurigereri maega ase 88 classes governor buna akoriro mwako oyo iga oyomo orosiri 23 classes alafu na financial year ya 2023-2024 igabwate classes chire 138 44 in 1 month's time nkoera chire so asense me yechisemi na botonyero chira na bagendrete konyesukia na ando rure koru 3 million kere word bone gocha konyora 5 million ige yuna ne abana baita bangeri baga basome ine semo yechisemi evine bogo county na evine bogo county na ande bogo kwana ne chinguruna kiagera na ande nonde committee ya education na kinacha akira boyo na kinacha akira sensemo ya education igo governor sensemo yechisemi na batemete sana gosukia
soki na gente kino maite na nkiare ngorro tucha sense mo ya health sector governor kera chite nkwaro cha mangana koba ho ayaringe kitere chinya gitari ya itelele ne chinya gitari chinde chon speech yaringe ase chi state gitaringe chingia lakini governor otemire ku push mono ne gitari ya kitere ne gitari ya kitere oretri chi machine mnabona ntu anyoreta abana bari gusira ase maternity aka ona gorera abana chipebi woma asa abana ari bakubeku bari bare nasari bari gokwa okay ya mangana age infection so governor is really doing a sense meya ya nyagitari na mariogo no roche na atemete kurwani na ikere chinyagitari no nyene kerwande ogusirira goko bagatikati Mheshimiwa watebire na Mheshimiwa Simbarati nagendete gukora imirimo asi county ya Kisii na gwikira boni ga sense moyo gochenu nagendete kubikemero bulio committee ye senate ya chicha ya kwa na mangana atari makega ime county ya Kisii na boigose nyagitari ya KTRH mbate banga supply ya oxygen akiro mugabo ngwa ya rengo nyagitari ya KTRH tali yale kwe supply ra yuka lakini kwa na yale ngocho mabei ne chise mochinde mangana oxygen eyuboni getayo taibo togende ensemo yende mbate banga a shortage of equipment bakwanete in general ekyo na there was shortage of equipment kolende no nyana bo bakatebone muchari yale okole gasi buyero erombanyete egetole gidore na muchari mbia yale okole mirimo na boigo ICU inega tiemte uri bakwanete bono gaiga sensemo ya oxygen na boigo na equipment chinde ngani yo kolengana no robot uri bakwanete ayi no mo MCA na kimwaro irete robot ruarwetwe ne committee ya health ye senate robot ndo arenge bo ndo arenge bobe lakini bono ntetengo tebi go morarina ose abatekerero bagotebana ande machine ya rengo ya oxygen plant machine ya rengo roro una machine ende onsigo iketo are breakdown okay nekere machine ya sarekire egento ge oxygen plant tari ento ge ocha kobe kumambi getoke but still the hospital is able to gather for those patients aba roire bari batakere oxygen mbarare meru so there is nini mbabegete meroberi yuko banga na kyabanya abarwira aba bago koraki bago shugurikirwa so ingaki yunjare ngororo ya tware maybe a breakdown but still this is able together for those patients kera ntora nyora muchando na oxygen ekengi asinyetega na benge buna bone go montara kubori ga na ki ndisi TV riri na chete stime yare ngororo ngi stima yabo rero bono rero stima teya ego bono ndisi TV mbari kwenya yara ndisi TV konye ko muri kamba kapara so the operation is on but the stima takora tikiteyo so the breakdown can be there but still the hospital is able together for that na ende nkunyori go murari ngwata bana ki na mochari bagateba nero yoke gokora buya batebete kwikutara modro ekara bate mochari gokora buya toira ne magega iga emetienyi ya erirangeta ene igo chikripu chia tarete buna mochari ya rengembe abantu bagakonde mgavana bagateba governor amefanya hivi governor amefanya ile nini obutira abantu lakini nyuma yeri yogeri gokorekana ya match to the best ekikia kibwenete kwa abantu bonse pe ba Kisii county omoyo na ki onye ekikiogerere tugekareta iga nonyene kekende ekendrete ekere in progress kwa baburonge kyagero kunogo semeri inagote ina egento nabora acherero kebure lakini ndisi TV tesie kirira na stima teyo ntogendrete meremo nenya gitare kerebwate na tera supply go chisiko omonto ro mogani ara kuburi kyara na kababuri naki ndisi TV aronga ibago chia kera stima teyo Kisii county but ndisi TV negendrete no torega so it's the same way na Kisii nere karabaro china ntora supply oxygen to the other side but still into we are able to cater for our patient igo kolengana naye mirobiri nebegire engana ndete nkoburiga umugaba nasa matukabongo ganaro kana gagonjo kana nyagitari butuko agende nyagitari akanyaro muntu ndegatindete akabura buri maburi ngati kwaroche amangana ayo na inde uraho kandi none nyagitari akityareje kolengana naye ruchi nere ngiringi yakugenda butuko wose na mugasombi yake ekira abantu baro I think governor ngenda okorambia kyagera kugenda mugaso tigatwatebania kene governor ngenda mugaso abantu ko baruche kigari ekigochia bonsi pie bago ichorororo na abanyagitari ko rugeita no ene gochimania gotebana kinyagete ori gocha batikera kugenda butuko na ria gutaka kumanyana ki abantu baito bakonyi mbugendretege umate mugaso ndekere nyagitari gwekonyore bari gasi lakini butuko na rio konyora mugaso mate umuntu tagotinda kero umuntu narora abo murwaire arore gotinde tago akane no ayituri kondwari lakini butuko ekero burwaire bwachire abantu mono mechande ko bekere suntekere so nakikwera governor genda korana kiti gangondore na banta bono mbaraire mbaregas yes
to gutarira abantu ba uriri bari mugundo igo gutaka keroro monene gutaka kogenda naki bigangondore ngi bago chabakoraga igo so erine nchire ye moyo gutara nonye Nairobi nkorarorore babusakaja boss bimbo tuko bakogenda erine chinchera chia yabwata gutara yes bono na kitwale kondere go kwandira munko kona igoro ya Mariogo mugabano urabire gakubwato ka Mariogo how effective numna ba MC kero madani no mukurigireria mugabana kera bwato kire bintebe how effective okoena no kwa Mariogo ndina kia gutumika sinyegitari yera gotebeka nere na ande yake bari marimba bwate gusini chemistry siko gaiga ando kurwali umanya gutuma isikona ki genda asegete boya Mariogo effectiveness yo kwa na Mariogo anere between nyegitari na isiko gai mwarigere utepetevu bundi bonsi borororo committee nchiro chibekire chigoshugurikira magana nyegitari na asengencho ya Mariogo aya governor otemire sana oratemire koreta system into place chiri chigo chungusana kiri yogo ryarwo kurwa self care pharmacy yekera mbake patient and who is this patient utwarirega kwanyora abande mbaye to some gadgets kwanyora umonte gadget iriaire rinde tago enter no even data ose kwanyora because of ya power nebinto bindi bari bakarase ji dispensary mbi ari kunyarikana but still reduce una kwaboriga rero oko care no konge nkorororo Mariogo tarikoni tinte bena nkoni wari mono yo okay nango korete nkororo mpio mono totebede ini nyegitari chagaiga cha ejikorokana town perhaps Marani and Ogembo and these obo dispensary buli bwa go chiloko maite amangana health nare yingenjo sana mangana health nare yingenjo sana ikigara ndoji to kwa neji chigoro gaiga to makonyora na guchibo dispensary ubu na rokindi ngero lakini gwatebirenga mugabana nakire nakorete abegetemero beri isaine elio kwenekia buna yakolekanire kigima tiga na kwagendera to kwana ntwa kwana nsemo ya education and kwana nsemo ya health bono to ndange semende ya kabere no no boli migo nsemo ya roads nchi mugabana nara akorete kwikabona nsemo na tebire nsemo ya chisemi na temire nsemo ya nyagitari bono ndate goche nsemo yo burimi agriculture yes Governor kurwasoete obugambi obumwako yoyomo governor otemire sana na agenda buna agari akabeka enasari chinazari bed chia pirate ram na taite kuboki pirate ram emete governor osimikire chiskuru goeta mbaru ete chiskuru cyara simikire mete alafu isikuru ina bono go December gaiga abantu mbache baye gurinchira yugo simeka chikwerende jia hash chief card ebinto ne binga atagete tokoreki tokore buna bono mbatagete gusimukuru gitorase emiyoge gusimiku erinde tokore export go chinse chinde chesiko so governor is working okora sense mo yobore mina ki endagera ne koreteki ne rororo na gusira tubukiro chibuna bono echairero tebwati bese ama ugari aberetera mugare gokonya igabwate chibese mono so ebintu ebyo speaker biendrete gokora na atemeta sumwako yona ochimotua ntora matunda mange kagocha ya agriculture yes nsemo ya agriculture twatebre naro kwatebre na mirubiri nebekire wikabono iko togoteba na mwako yo mugima na metinyeke ya etre kende ngira korekana ebintu byakorekana muna bali bako bagoshi guse bakogoshi umugabana bagoteba nga kende ngeyo totali barorire okorekana igombya go display amangana yunande yake aye noroje kende ebintu mbiroro nabo togoteba chinasari inchirega igamba ari begete nyari bari bakabeka ari nyamache aso majority leader igotoro chibinte bimbi koreteke imbigendererete nemete onspi mbairete chiskuru abandi gokoraki osimeka kokonye mbura etoke ne na greeness abe boronge alafu tochense moye chipara chiwode rero no isakorigererie bichwe binyora asokurwa amakori na nguru gake asokurwa ayo muradi torarora bita chiaye tubekira indogera kitima itiko nero rositie abrayo no ndo rositie mungao chipara chiri governor ongurire bura mono ngiche ewodi ya monyerero ebwate chipara isana ingenda muticho igengurire togocha masige isi echingurire ochenyari barigega chipara nchirosa rosiri nesa uri mbure yatuete echinde na kindoche chiri cyari ko nguru chikwamete nchira esa uri mbake mbure kamoke abuoso kukwanira igorogega mangana yeji ward umugabana natebete na kwarenge aba MCA chishilingi chimilioni 39 inform of amagendro muiso ndego sinigora yarenge umweshimiwa boss Mairura ekirarenga segete igatebete ai within magatange masimba gabuga ase ward yae igatebete nande yake umugabana nainde nganainde ngo baurali ji milioni 12 chigende bubasi aye buno oliore ase ebunge ye county ya Kisii mbumaine kibule ase ngana muneyo enganeye tindiko inje buno mweshimiwa mochore tindiko takana kwana amangana ya bishimiwa bari bakeire chikura
tinta itimbe misquoted but na bongo tenenantebe usena bongo manya abantu bamintona ki ekerere ketariere byekotebire ekerere kintu arana no mushimi wonde na rogotene no gotebana na chibese chiachire bobasi abantu bonsi pichibese bayiwana nitabe elected 45 bayiwana niteno mugavana na ende mbachiete bakagamba nere umuraria ringaniri rive kubuya mbachiete bakagamba nere na kinga chibese chichigo cha nto baisa goyetania abantu baito bakisi tobeke na chibese chiachire bobasi aseta yobese chichibekire igoro omatengeri naki ekero tokoko kitora sebya mebibeto tigatwatebi nabantu baitekene kiagara tari mangana itari nyari bari okakwaniru na kwanu no nyanki tutu mna chibese chiachire nyari chiachire bobasi bese chinchira agenda bobasi that is in a statement yakobembe sana kiagara umuntu ogorose nge osembugirango sande agocha gotena babasi sauri mugavana simba kuru bobasi yaya mbachiete boka abanda etenge beke yaiga na barabumba igwete chibese echi arenge chi erected bari kwa uchibese echi bonsi P45 baganchirana nandi bakagendekere bakora budgeting na governor nandi governor naba ereserete naki why chi ko reduce poka 39 mbaka bakaigwana na boka na barabwa abanyene but out of to bwate rango sichiri na yoro chirase kirase bonekera umuntu ataite gutene nako tukwanera abantu baye oikarore ngana kyo mata abagambia bange abeshimiwa niko bagutaka gukwana ringana riri ataite abana inji baye babwate bwangu ringano mata keroto kebunanje bana no mugetutu intaite gukwanera mu machoge igo ntaite mu machoge nkumukunaria sara arunga kwane eine ncherere abeshimiwa bagutaka gukwanera lakini mbamanyete what happened tigabate bya abantu babona ki etuare kwa kuchibese chinga naiga this is what we agreed yeah okay yeah asa mangana igwate abojiri gikire maiga matukabira totoiga munore county ga iga na ramo kubeka chi meeting iga mukurangiria bararia mugote abana ande yake mangana nare yabanyimbo bachite ba GSU bachite ase county ya Kisii iga mugate condemn kigima kuruikia makia ona roche mukubu kuruikia makia muske bagaka na nero lengo soma robotro likigima ikobono togote bana nkwale ngo kiere kia makia ona kiale obale go soma na yenkwa kwanete muga condemn mangana ya kigima egati ya balia mwarenge gukwanera oyo mobo no mubunge Silvana Susuru ekira na kwaneta mangana ayo igoro yabanyimbo go chagaiga abigo mwakwanirite omo waziri bwa mangana yo bolendi bwime umuske kie kithure Kindiki kubwatekana na kyabanyimbo bagocha ime county ya Kisii kolengana na inwe kolengana mna liwa kwanete gose mna ogotina ko inugure nsemeli ko mozapoti mu governor inkiye kogera mo kolingereria musumo kolingeringa ne serikali nero yatumete abanyanyimbo gochize county ya Kisii mbija mana sengenchiri swali elio omoraria kiro mukino bwata machikae na bono iga governor Simba nere tata bwe county kera nero mugavana nekera ru mugavana na bwate abantu mbamaite na kiyo bisi yae gendrete korosibwa no akobera aria county ya stadium oroche mambia bo kanyore abaskari no bebangitari litangani buna torega nonde bwenzi ekero kwarorera abaskari litangani okwegosa koikomanya naki amakosa narega governor tateve tugumakosa akorete ekero tu abaroche konyore mitandao yachire kirase na kingoja Kisii mtaona and actually egacha ekero abaskari baje toroche abaskari ekero tu achita ari police igo batebete sambiri na ngutimukabacha ngutimukere stadium ngutimukabacha nemburuma etene tweteri tukerio tari mugasore stadium tebwati bonyansi igeremire era sota atimokere mambi tumogere daisi ora ligera no lakini mambi ari ne farande kendu daroje bati tumogere daisi ora ndo mate kara bantu batimogete ekala mate a position ne ro gutimuka oikara sto timogete lakini yeye balenge bonoroche abantu bareche mbate ne ine no bare ne chisirachi yabo to gava nare go chabanyore bare babere go chia baikaransete nchiragete na bare kombina abantu ababa kuani aite lakini orochoche korugeita abantu bebangete mu aroche chibicha buna chiarenge nabaya ariko senda signal na ki ngiki agenderera maiga so iri yarenge buna etokorane kiarenge bune into gyokogosereri na nderende abeshimiwa muna kwa rucho meshimiwa bagaka somete kuri no gutaka kubori na ki ngiki agenderete kiagana ntubuna abeshimiwa wekatu ari kubori na ki ngiki agenderete kiarekera tokorera aba GSU inche personally buno musubati
ekero natebete na ekero chesi ywe gocha ase kenyoro sase ise gocha ase community actually abasubati ni ntuto gosaba ntumanyete na ki obwobe bokoba abantu nyomba no eno gosoka ngokoba kiagera abasikari mbakorete ki mbarisiko babwate chi patrol so intune kitu ari kurangirina ncho musubati na baraibande igutu ari kurarina ki gakyo morembo takoba where is the mistake tigatwe boriango na ki tutige kogosereri kiagera ekera abantu abanene bararwane abantu baraumie na abaise yes yeah bono abanyanyimbo bakire akiri claims ngire chikurwe kwanga mangana yubuke bago gose insecurity ngwaroche abc abasai bali barengororo abasai bali barengororo gabo egotebekana nga ase abc lia bana boda boda barenga ngotebekanere ande yake egento kirete no gocha kwa ogutatoka kwe kwigento kikuruguna security ekero cyo bisikiri cyasiekwa gocha maiga yaye ekabidi abanyanyimbo bali bakorenki bachiche inwe mnenze meliye go support umugabana muroji nande yake reason yarenge abanyanyimbo bali gocha iga se county ya Kisii hono murarike batingo boriga onye koro mugaka bwogo abana bawo bagosire no muchi onye oro mugambiri okokire nyumba no are bwoga ikarasteta kongonte tio nyoro muntu utago iroso ire nyumba osire nyumba irungu no buyabori ko ikobori ekera magosa abeire kuike coordination yabe kiagera governor Simbarati nero the head of this county yes governor kuikabe involved kiagera abantu aba bakurwani kwekero bosaribu abeire yes abantu aba ne county yaito ya Busungu bari governor nere ngise nere no governor nere no ara kuwakirisha abantu aba ekikiare kogera tuare ko complain ose tokorwe birero byaitonkerina ki ekera magosa abeire tiga tuche turi gitwensi piamo abarayi bagusibonzi bachamo turi yenjera yo gokoroboke bago mbogo koru na montomo nandi no mante na kinto gotumeka nguru gokorobo sari kiagara abantu baganeti abaskari ababacha ngogocha kubakonya wa identify bibago na yorante ibono igogo ikabagani support ne serikali ye county ige kubwaterana ne serikali ya national njira de yo national era korega asiyoka ego tamate ga igetayo na kiki agarete devolution ya gakoraki igacha bono devolution ye kero ya chire wikatonye time nero ekorega gasi yaye so irinja re ko banchira ndonge na ende kero baskari bari parabumba tebetina nubuke bago bachite gusiri ebatebete mbati mugete so onye babwate order yari goteba nubuke bago bacha I think it was nice but if governor na ki we are here tuachire gukubwati CSA ekina kindo che kiare kobekia okay ya lakini bone bachete bagatebe batimuka after bachire nari kwa roche abantu bagoteba bangena esababu yarengega iga ya esababu yarenga igere gotebana tiga tokoreki obo sari bachete gokonya so na kitu ari goteberana ki onye national government yachire gusaria amangana nari gusi aya insecurity gotanga governor bwende ko ba inform kera bana abantu baye biyemono kigima mwanchu murigeria biyemono nyimbono kali ko igore TV yao ande akastize monjire estima yagenda kigima nyimbono ko igore TV yao bono turanyurmono niko turena mwishimiwa Honorable Damaris Nyanchoka oyo niga kurwese kiamagiria ya UPA na boigo niga le nominated MCA kurugega se county ya Kisii niko twarengiyo Jacoba no mageni ondo kabire mwishimiwa Dolphine Buhari yonero tanyara gwikirana singe sabari abwate igobono turanyurumono ntogendrete kigima naye bono bogo tomari bori lya ogocha elinde tomanye na birengero bya ombiribi tigango na some limo yoka gaiga Londizi TV ekereka nisekuruanigwa aba MCA bande na seki bakobekera revenue gochia se chikanisa semoki ari nainde inki agokwana igoro yechi kanisa Bishop Lawrence Nyanuga no aringi gaiga somorobilio bokomenya enka bosera bwenka moro kubaya bono inwe alise bunge mu akora amangana mu atakete koreta mubutule bango kurwa ze kanisa onde bwensi bwo ndie njiri no mubutule kurwaroro nki mu akorete ngane liga na ndike gaika mugabana akako akaritract trend akarni robot yoru inga kie ikerete mukaranga koreisi revenue na bantu be kanisa mu kuna chibesa Elineri swali rigia
lakini ikirori swali abantu tokuribori twaribori abantu baitekero bakuboria no na barandi baitu na gitogoteberana ebe genuinely na barandi baitu baribori tumanyete ngige gokorekana richi kori achire ria itugugari bakorire public participation ngetinyo committee ya budget bari barenge budget imbachete committee ya bagakora participation asa abantu public bagakwana bamanyire ngikere chikanisa nchironge no na ke batichindo korana igaro irio gindi koreteki ndirororo lakini rende kera abantu bachire bashaire naki eke naki gekoba batebire yaya nande ba withdraw bono ntotere ne kuri kambererio kyagere kigamba no withdraw ya o consult kyaro mato burayo bona boko chabana ki eke turakora igangi kera konye ndoma de chikanisa chinde like Nairobi tepe ningo akana bari taxes ngo akana bari chibango batiga gaba no bakonire na barabu orusi nande rende bono ngeso urusi ororo bishop tigamanya naki bangote koretiki teyo lakini ndi kirengererio gogorana ngiragenda rekiara mambiende ne murage chigwe ikira noroche ibango mnigendete komento left right and center kuru serikali yenene eke ngibone tikobe concern gochia sabarandia ekiagara bono no bora nyore ne mwakira niti wande murushie binto bibere igakira ni guna ndikimanye gocha fresh ase kanyerigerereti kiregendo ngo chikere gochugu hina riri chivu lakini governor otegereira abarandi baye kiagera umanyire naki aba insete ko ba account te ko babarandi batayo wanchira nirete withdraw esauria pro y'abantu abange egero bakora benchmarking and on si account chinde ngoko rungurusi kubari chibango ya lakini rende governor okwanire na barabu nandi twanchira ni assembly twarusiri engane ite kwerera igo aba bishop banche naki ringane riri aerire ntonya kuritangasa kiagera ria rusi woro Bishop Lawrence Nyanuga igobono ko igure ningane imbanyirania turanyitigira gabu tegenda guchime kigima ekiagera batebire namba irana magega tegete ko so Facebook ali naro ndigeria mo igaibere linde tomanye kugendera guchibosyo ekero togendrete numero bilio yo emragoba yabono ningendrete kurigiria simiane ga yabangora hakeiga kurinde ningendrete kurigiria kigima moiga okurgu Justin Abuga obonyo kurwa Sakos Kisachu Kajiado County no gendrete guturigiria mbia mono kigima emarakoba yabono nigongo tebina nyembo no kuigorera TV yao kiagera istima kanyora ya chiri chinse mu chinyinge kolende yairanire kagete asichinse more nigotura somoro bilio bweke ombo na mheshimiwa Honorable Damaris Nyanchoka kurwa sekia makelia ya UPA kurwa serikali osekurwa sebunge ye county ya Kisii bia mono kigima mheshimiwa tusuke bosio kertoka endrete gukwanira iga gise gichabiri chinyinge bantombole bako cyumugaba no skuligeria matukabwango iga mheshimiwa oyukurukunga nere Jafet Nyakundi nabo igo mheshimiwa Osoro nabo igo emosineta mba kwanira amangana alia igongo kwanira ngane ya sengenche bunge ye county ya Kisii na ndenero na ndeye sok na ndika statement lia sometu na Honorable Siocha ngate no nyiroje ngane yo baka magodea nga ense meliere ki impeachment igo boy kaboni gamuga nyete impeachment yeche gose mwareko wetera igo ngani gyere ngono ra impeachika bana simbarate tali joko bon joko takotei injoko takotei kiara na njira bona igwete nini mwa kwani tali tinarengere tinarora kera se county mari tinarora bashimiwa babwate birengere byo ko impeachika bana asengenjo yechi segi cyachete na kero monto kare kero gotega twanchirane egento tobente kwanchirana nkirina ki omonto kara irire kero gabeire oikumusike na bakero gavana bwata magoso omaete na benge iso tato mino seino ekera bwata magoso aba muroma atakero bakinire bagochaka kumwera nanje na bairo mugako yonyomete igoro ntuna bagusi omugaka na rumuchi aba murabaye banyomire bona kero mumuresa uri abata mukayega igaro cyanje no mugaka lakini ekero babwata magoso bagukwanira isa barangeri osise kera bwata magoso eba gutogotogonyera iso igoko genda ngora lakini what is happening now here abeshimiwa ababande bonsi bonsi pinkeri na governor igare emiaka bagochirerana wana abantu bande mbarokina no mugavanari ebarokina no mugisangi bagwako mupira geti beba so ebinte ebye binge bikogenda gitwara tabana no iri goso rikarororo nturi gotabana magoso takubura onya magoso kara tukire bono asumuchi Kisii county na kige kogaranje n'abasipati bana abantu bande bonsi tokorera na kiti go moremboche ikaransi no anta to mino momo taina kigo ikori yenjera to gota itato mino na taisa ini na ndoga ni moko muri mo negotiate nere we katumekena nere no monenari
So ekera magosa aya abire ekera beshimiwa bandi bonsi pibarurira magosa aya naro omaito is overall kiagera no chumwanga ebieka ari asokoro constituency yago abantu baye mbakorete mbaro onyangi tutu nabwata abantu baye onyembugirango nabwata abantu baye the best thing egente kiya tokunya kurera abeshimiwa abandi bonsi kero umuntu akeye nkoro bacha mu baikaranse ondeta yo chikorosi gusiye onye babunga abamba gucha bagwaterane na governor so that basikwe out lakini oroche igotari kumwegererani oroche raba erore governor kwanyora mambio yo korutire rige na korwa gokire tako yo koruta gucha ogotebi na bona ina yo saret igoko kirabuna mugakonde bwensi naki kanyakuga ya boge guchikoro oga kero mugakore bwa yago kirana kininje iso bona oga tura utarandusi oroti kangoreki umugakara kuganyire mwana totachaga bona nakitogo teberana ki aba ishimiwa aba watura bari gwanja igo bari gocha bari yenchere nyororo kera no ine bukwe gotebana ki we collect with love if there is a mistake governor has done to correct no bwanchani pachire governor bamotebi na ki governor ntoroche gente kenge koba asengenje yabana inji baito bagusi tata tanto gutumike nganeye watana na ebisaku byeito birega igagusi chinyomba chinyinge banongo gichire watana neka kyara kero muntu rocha ratene na so batebeke oyatene guchya ndorochi gotwara county na maega yaje county itongo chire kugu igo gusaba kwa nenkorina ki abarayi abaito niko babwenete go ke chinkoro bonsi bachanye nande toena na maskani kyara tingorenge na governor nasi ekege abana abanta amanyete bonsi mbana abasani bari tigabarigera ni maya kiro montake yenkoro kyara kiro montara imo kigoro ngomiatore yes mbia abuswa kwa ndengani yo kero muadea bali bande barete impeachment ekoro kana mubwati chinamba kero kuligire liko chinamba nchiro maite monto ko chokote na ntwisi igi aiga assembly yo moroje mubwati chinamba kero mukuligire na kimoroje igento munegi gara sako chana kimoroje sanga bichi murakore ngane ya kero kibarete no nsambiri bakerete kiagera bunge go chaka saa 3 saa 3:15 makore eki impeachment teyo teyo nekiwana muya yero nego sorry muya minetiga nego sorry na kweresire bintu mugaba nakore within umwaka oyomo aranyoro murembe bono iga governor cha service board ngoetere governor ngori kara abantu inkiranda abantu bakeba gusibaganite mbia mona sokorete ngana ye service board ditunyi tunyi chakire bono kiara kinenkia rukoti kuriri tangani tunyi kwanira ngo tunyi chakire nga nkikia garete kere serikali yaso ekarone service board nembe yaringe ekagera bakabeke process ekiara ntwanyiro cyari ntwanyibegete TV yo kurusia service board yeyu kurende kinege kairu kotini bono kiari inki korengana naye nese miliore kiarenge kingenjo kurusia service board area abisi ri point ene ye monta iteko teba yari ngororo service board nere bwate chinguru chukorika agoetia nigo bari geta abantu bare exceeding the budget ekagera baga subject county ewejibilia kaenda igo ine serikali ili nkoro yo moske yari ngororo so na ndo chikoro renjira abantu bari geretu njarenge very genuine okay so ekagera kine genta kama kiarenge kiara bono konyori wejibilia korete erego kiagera abantu mbari kuri ko abantu bakuri ku within a budget so the budget njare ngororo abantu abanigo barenge abange bakagera wejibilia kagenda igo so that one is main kiagera no roche kereta to musukumano yona ki bona abantu abekero gocha kubabuta na bado itakuwa mistake ya huyu governor amefuta watu wetu so that is one thing ekarushigoro mukanyetia so obo mwensi so many of you majority of you the majority of members ekarushigoro kolende kaenda kotini kiamina nirwe byalire bono kyabere decided na bagenda enka bero bilikira royo kubeka service board yenye mugabo no chakire ama rieta nachete Tuesday yengo nyekora tore ngo ngimokora Tuesday ama rieta yengo nyabro ago so mware munya approve kurwo agenda appointment and then we confirmed no kugirete no gotaba ase abisi gwe service board yo yabetege ko tenena senchiri talinge kiara bari mbare go soka singi kinanki alengo na ne kaunti serikali yale koleta yende asingi chiri ornero ne kinangira buturwa no kugirete na kia ire mugaba nemirimo ya yetara agenda gwango ekine genta kama kiagarete eketangete kira nitimaega mono emirimo yo mugabana kera mna bono abari mumbaro bachandikire ba ECD ngwaro kirimo bagoteba bagenda omogomo abari mu bari bonsi pinya sawo wanja une service board yego etiguga nabwo abatangani bako ba confirmed
kwa base nsemo ya permanent and pensionable like other counties kiagara bono kuri ko ke binte binge bigo sinyu gokoreka kiagara gavana uchi gutaka kogenda onyore kenge koreteki nke mubwatete so ekeke monke mukore abo musibore yes okay aine nsemo ya service board hiyo turira ne nsemo Ngitungere bagenderete kunya gusigikirio mugabana mugabana bwangire gwaka ba contractor engani yo ya onjokananire gwaroche aburitanganire ndi munha ekero mugabana abegete committee kaligereria ikanyoranga chibesa chiri taringi gwakanwa usinjiri tari gwakanu cyarengo cyo gwakanu cyarengi igoro kubwa chiri chikoreki chiri abantu bonete kwaewa engane ye wikabono bali bagusigikio mugabana nigo bagoteba ngakane chibesa ekigwikira boniyo ande aketoro jine kene kiege singisio ba kurigia gutumika gwaka umugavana liko nkyo umugavana atakolera akane kibese ekiere kurwali serikali enene igoro nchie tiringa kibese chiakana mbia mono nonye serikali enene eteti kibese icho nonye nkwaro cyo mu president Ruto gotebanere nere ngori yare task force yo gutungusa pending bills turachakira abu yeah Auditor General 2 days ago mbate gama president ngwaro choko teba nere na tate kuchunguja pending bills che country ngima so whatever governor koreteri tangani kere ke bago teba no ogani otangire chibese it was a good idea umaite ngerite yototebya abantu baito naki muntu takanu chibese chire chabosa so egente ka korete nekia lakini kero kierirege kanechisa chiachire ama tukasukire andi chibese chiata chiarore kanire lakini noene ngwaro che mitandao moisonde report eri yasokire abantu bagocha gwakani korweriti narra nande muntu nde kwarore nande mitandao kori kukene ona batabe ndriba kirete narra abandi bago tume street yanga banyorere go se batebigwe mbache baigwe marieta bebere confirmed mbache baigwe chibese lakini mbaro bali bachiete bakeke gambero babatebanga nainde ngumugabana nainde otebire nande ngorale kwa abantu sina abantu bamanya ine bakeigo kurenda mangana ye echi contractor na mange kero muntu nainde tukumanya ngike ombeki aba bagosoka kurwa rero abande basoka kurwa bakokumina jenu inimbara byaba bagwenete ko korenga nejo kurinde ine ngana yaberege gutumika n'abantu abange asho kumusigikyo mugabana korengana n'ibirengerero byawo gwikira boniga orokenga umugabana araisa gwakana kibeseje nebe negento balia batagete usaba kumurusia mamocho batagete gutumika ngana inde bacha kumuboli wakanire kibese abantu batavonete gwakana abantu ege koseke yachonge gya chore tukiare guchungusa nikemanyete buna gekorete gasiye na umuntu ngo uchunguza barenge umuntu ogenda ba verify na ki egasiye ya maene no korete ki no korete amaene ndiro kogenda no ena sevirasi tu ari gutarira bya ECD kwanyoro umuntu ari kire kibese na muntu itakorete ki kirasi kinkeraera kwanyoro segetigarete rentals ekende ke kaumurirwe foundation but umuntu yo payment ya korete ki atagete so abantu ababaye turitanga ningo tabana ki tigabara akan nande ndo gocha koronya bandi bagochaka from the keranga sabanta bonsi pimba renga monoro chichi group chiko ngusana na gochia so ntupata na fantasi ba kungusana na obo kimamboro mbamanyete kibakubuna barabwa ba contractors mbe manyete boronge riswari nkwana nere watabaga buna governor nkurware as a county as a sub counties 9 contractors the contractors yaba basogete mbaki kishereta abantu naki tari bantu bakoruisiko ni wao peke yao watafanya umate kwa rekonyora igeki abantu bentu kwa nyoro umuntu yomo asabete contract ikara atagete contract tabwati tari kebebo kokore gasiye rutko umbi yatubwata nenaye labora nyora nimbwate chibese ayetubwati kwa winili so we can come together tokore gasiye tonyore chibese tata danyo ko wayo yomo buna kebati yako radire mbaka abantu bande egente kina ndika chakorete mechando ya bending bills so muntu tikugwaki within given time okore gasiye no nyokwa tukerasi riyo muntu rekebebo akora akore kyare biteni ebyo mate no energy contract anjiro muntu akwe gasi ogindase tago kora gasi yacha kobe shida so ingo kirina chi contractor chinde nchiatebete na kina bubago kore gasi iria nkirina ki wameungana pamoja wao wenyewe ndio watafanya kazi gasi tiro chikokoro na abantu bago tebana na nchaina yaya Yomana soko bekinga ni jubia umaite ntumune nyomba yoboraria igasi ituno kurangiria bari murese ebunge ye county asamangana ya korekana mwacha mwabike birengerero bya niko twabarangiriti babere lakini naibika kwaruka koroka no yonda santene na bono angonero no alege gakoreki ekwanere na kiense melia yere bono tukatuira nese semo ya cost of living ubugima kwa kinire sama tukabwa ngoiga taxes cha chire igoro
inwe buna ba MCA murese bungeje county galia na kimuroche gwikira boniga serikali yenene yaikirie bintu gwikira boniga kendengere murakore gokonya umwana inchi gwikira kaiga mune bungeje senate yani ye county Kenya chikura nchi yaerete ibina bikaba aritu arenga simio tukakunywa maji tukakubali rais ni mmoja lakini abantu baito bachandikire ose twachandikire including myself kiagero bogi mobekero borigereti ase torigereti no muntu mocha wikirara go sabe besekero gumukwani kera bono intubuna eserikali yaise osaba abantu twarenga ase timu ya simio na bere gas kiagera bono obogi mobo bwabere hard sana kera bono kire gintu kiabire tax dikero matekero bugi maboko ngete no bagoteba na chibese chichi guchikorosio morembe yes umuntu uri nyagitari to kumusuguma mono na ya ngo mutanuki monade ngo muitori abantu kero bukuru covid gocha ubugi meborobo kon kutanga chitaxi chinchiare gochira rimo mbiya mono sauria na rorire na aba sasiroti n'ikifata baterene gotebana ubugima bwa kongire no baroche buna bandete kubeka press everywhere actually ngeri kero bororo bonge kero konyora ande habeshimiwa ntubono mateto arenga asimi abeshimiwa babande bagoikera ange bare ase chame yo mugambi ye president yani kero konyora umuntu agoseka agogoka it is good but yo kurigere kera bono buna gusi igo konyora abagaka mugoroba bare bibande bye bikekuragira iyo gokoro kina nyumba kende ngaka kore tiki mbagabati ande kende bakuri kiagera nyindi ndagera yale ngo umutoriro yo isaine tanga abantu mbagenda nyumba barugero barageramo lakini sauriye nchara okonyora bagaka bone bari chipara agaiga mogoroba para anywa gachaya koreki aende ringe bono toise kogenderera igano isakuriria ase toikerete ubugima nigo bwenderete gokonga kera buna bogokia kera bono taxes ibiasara ebinge byasiekero kero umuntu takakora biashara abwato sina abasubati abwate chinyanya abwato sine dukesto investors boboire because the more you have abwate stock yeregoro una taxes chia go chiregoro o aba bono investors abange batutamire ko Kenya asinginje because of tax nande yiwe gochikogera bono no umuntu akwabana ki ari go kogenda e tax yeregoro no rojena no ene nyumo bono ne cheko bono bantu mbotagetima ngana ya kiara bono mucha ndoso ile goiko akane amangana marriage certificate ni bintu binde binge oiko akane marriage certificate goiko koreke guchia no roje ko rujiene chaevu everything arabu komenta mono school fees morobiri bwo akana no go brukaine omobero bwo akana kase university bono kera no next year batabira abante baguchikuyakanira secondary so it is going to be a task chando noro tiga nalige go borili bolina is governor going to fire the employees who have not been paid for a whole year? No. No. Murene lingoli bolio tabe trieta governor nande gente ketigange tebe bya enga kinera mangana achite na governor nkubutara abantu governor tari kubuta muntu gasibosa no muntu oranyoru neri gosoria yakoreki agendenka so no nyene kero muntu ari getu wage bill akameke kagenda igoro si muntu itanya gwakano oikara ari gereri kubiyana ki na kiaro muntu na meshete koberaga ama ekobero yo governor tari kubuta muntu yaya mbia mano kigimasi bali baendete koli kama boli ko chanka testima ya chile squalenge ikiagara kolengana ne engana na nyora kurose ke ombekelia go se robot wali kunjo kana ko rwase ke ombekeligia etenela mangana yesi magia Kenya Power and Lighting Company nigo bale ko tewanga estima jinsa ibere igoro igani go yabutoka mtuendo agendrete no naye nkwabwa testima mbia mano kigima mna nago tebe gonde no mheshimiwa gaiga Honorable Damaris enyachoka kurose ke magia UPA rwase county ya Kisii niko bale ngiocha kwa babere oyo motaigeti ko bono twate boruga hali rutu katro mnyoki ntutweka mbia mano kigima yandra kondikera enamba yesi minere gorogabo Wycliffe Nyamweya kurwa magenario bonyo agoteba ande ake mheshimiwa Simba na maete igoro yoko bagwa we county kageto ya gukwanira igoro yenganeria na gucha ebago guchalia nsemelia ande akasoko okoba enene county ya Kisii tro chebwate constituency kianda nikinegire kire chinke bono mnyamire bwate nyechoka bono babagane enjire inkaite kana kyakobolieke akini inkaite ke mono kera arwe ase umuntu bwo mugavana agyonye ko bwate ngane ende nabo gukwana igoro yinganiyo
governor tari yarore ko umuntu obegete kwerende yo ase National Assembly gakro ko mheshimiwa Alpha Miruka yes na ende nabwate blessings ina kiti gango baderive so governor eratabwati shida if they deliver igago join yeah lakini ende ekerenge kana nengelinga chibesa chiri chikuba kwa che county karato gutora ji county ibere ya Kisii na boigo gucha ne ya Nyamira igotwa bagandire kati chibesa chiri chigo chali ba chigo chagoho chiri chigo chachikwenda Kisii engima bali ba weakness kiabo negekewe oroche na te koba raisi asa mangana yogo koleta magendero nebe raisi lakini naende ngerigo cha raisi okay yeah ngebe kira sa mangana ya pai patsan mbakivege tororo so we wish them well yeah elinde torore osengo ina yeah, yeah we need a change yeah bia mono kigima bono tikatu kwa niringa amangana yaba subati asensemo ye bunge ya ye county ya Kisii ngoikira boniga ngai mwekerere nkwara bwangu gobura ibwa basubati mbwabe kwasirati kwa romo oyokoro kunganere omugabana bwe county ya Meru kwa ramangana aye mnabali ebunge kigima mpaka bagataka komurusha kurinde eseneti ekamukonya kwikira boni gasobo mangana yobura ibwa basubati ase county ya Kisii ngaitwe ikeire mbya toira nenga ne tunyirigiria sobo ime ekiagera kwikira bono ndwanya kanyora musubati oromo bunge igongo skatole bosio onye tokoba mu women rep igo tango tubone tokurwani na gusie county ya Nyamira na Kisii ngakito kuchikanyoro musubati oleki omugabana akibono roje ngitokurwani tokurwani obobu na kuchaba MCA ni mwabeiri kwarori ngayoroje goroje twasukire mutwe samangana yabasubati na mangana ali onjuka nita basubati onsi ase omugusi nabonekero kurigereri chi county echibere umusubati no yomochori oribo akeire chukura OMC yes igo bade yuere 0% kyagera ababantu bansipi igotore nominated yes nande kero kurigereria uburayi nigo igotora chake ko impress abana ko nyomba osena abasubati yes nabo konyora umuntu abwate skills usabwate uburayi lakini the society judgment chaba abasubati injira bakurigereriwe ko binyinge mono okay HHM mono se asaba gusi igere igoro mono kyagera abantu nigo bawo associate mono siasa no bunyaka arafu abasubati bono mbararo rubuyu yabuna bagambi no empari pake bachoriru nonye nintu abatogo kwana igarero abandi igabaguturama kabisa na ontorama mpaka kwa burina nkeke kyabaga lakini kero mugaka umusacha orose ne miaka yane kera ukwana nabo konyora abantu bakomotegerera lakini nyo umusubati ritangani we kabamuruke kene kierere uyo nini abate nyumba yaye umuntu yo nini chi story bunecho bono umugaka uri kawila uri yara natene nagakorabye oterende n'umusubati waye sana Erinere bwente kobana abasubati bari bakuburia onye barase kinyomo abagaka babotiga babe bakubasira kyagara ngo ikerere kwanyorana n'abasubati ngo bari baburayi na barabuba basare kose basari amasikani y'uburayi lakini nabo bonere tena abasubati bayeguribaga kyagara bado buna no mutoroche obare mu bonge mbororo na kitora twara barayi onye kero umusubati yakubeke kerengereri in comment no mumura comment usino musabati ya comment ekiane wanyora abantu bandamite batano lakini oyo kwanyora no yo uramu commentary negative so there is negativity ere nyinge go cha sabasubati ono na kitora ko tujenje birengereri bikigera no togendere to kobagaiga boni gato tebe ese serikali ye county ya Kisii tutebe bali buli nominated abasubati nabange elinde go ichurie namba troje basacha nabange bachoretwe next time kero to kando bochori bwa 2027 nakia basubati tuji kwa nekia ngabachorirwe abange asebirogebe ekera bora muna inu mwabere enabled at least muharigere iremegwa mwamanyire ningo murakwana nere ningora aba support next time tutakete mobe nominated next time tutakete mokoreki mugwini ebirogebe binge na into basaja tobe nominated sena kiroje I do not track ekinge ko kyagera etore nominated yo 23 abagaka bakaba batatu make 26 kiro rende no ni goes ena ya nomination ni lakini bono umuchando regaiga tuise kogenda na nechikuru musubati yakuburia iko konyora yani abantu bahuwa ko mupira from left right
bagaka mbara support go basbati buya genuinely kiagara kero kurigereria abasbati mbaringe nonye ga kisi county bari kubori bu governor ndo bata abasbati bari ko gani kubori obo senator ndo bata abasbati bakubori no obo MP obo aba MC bara abasbati nabange baringe last time bataite kubori abange mbari ngororo lakini bado mbare koewa bitangani mnabona utake kubori usino obo MC aria sokuru onye ko nyomire ko kabara arigereri na kisiasa rero muciyo ingogera take yenteke ngayarusiye binde yebirengera bine binando chikonyoro se no mugako utago supported abakonyoro bantu baba gaka banda bamote ino mungino ngo nako genda ari matosirire so you know there is a lot of negativity in leadership yabasubati so gosirie genteke abaswati tori nominated into achaka mentorship program yo kugenda schools no enechi school ise kurigereri chinyinge chi primary aba murana babekira abachi monitor abana babande mbakoririki mbabekiri so akiye kogera tokunyagota abana ki tokunya utochakira mentorship at younger age omoise ke bakine babwate omoyo oboremu bugotenena na gukwana na nerora ewe ribagari ogukwana because okonyora umuntu so kinire oikirase abandi kwanyora for example mata abantu bakuburi chikura abange baukagirwe babwate chibese nyino musubati yose no twara chibese kwanyora abantu badongo mu chachi bari bata abana ni chibese abwate bari chibese mbako mwakira kwanyora ose bakira umusacho sino no yotabwate chibese so iko tokwe ni college kere nyomba ndo ajitari tukoria bangi na tugateba iga kirona ninga nde Mandisi TV tugateba na kero muchi abakaka nabo babwenerete guchaka wasi muri abana babona ayi no mugambi no egentege yuko chakira iguru tatwari tie nkorendemu na support system like ya kawila enjera kagure kwa rocho musipati uri yako ba subjected na maswali ya mange mbakorera aboko bwatoka oko bwatoka tebena ya tiganti so no tukunya koradina ki no nyana barandi baito kiagera nkorandi barabantu bagenda iguru let it be a wake up call for Kisi people unana kibaba baswati ribaga tigabaye guri baga bateme na barabu nandekera baswati bakire ebabe yakirechiko utaragenda rindi guchime mona nokite byama byaitu muna gusiga ntubate DM tubate UDA tubate UPA kyo Kenya National Congress Kenya Social Congress Kenya what chinyingi ebyame ekeruguririe percentage y'abasubati babwate no nebiroge binene asibyama ekigara abuno to guchakira litangani abasubati mbale ngoroche no head top organ ki secretary general deputy party leader what mbale ngabali tusikoligereria gusioka tobasa kosoka isiko usindo je ninjenjori fight national trojina yeweka usindo je ki kokoletaye ikabasubati bande batarakora ekageruga cyo kwa egwa libagerio nchena tebe party yane igo ngotegererera abasubati okay party leader yaito igerwete go uplift party leader no mugabana Nyaribo we county ya Nyamira yes so natoete ribaga nande naki kirumu unajua nande ntoteba umurari naki umuntu ikaranza mato umuntu narore naki nancheba no musubati nge buribaga nae kabao gokore gento kirioro chibarora naki kebatina dama kebati yamubwesa uri no mugaka lakini umusubati ona bamucherera nabwate umunguso nande nabwata lot of impact and influence aso support gubuye na bara itani kebati yake lakini kona bono enki bati umatekera ndo chibune competitor nabo kebati ara tebe ekerara rore na ira na bara ke amanye naki nambwete kera ku your conscience will tell you that this is the right person so iko nare teba na nimana kwa bori biya actually buna bono ibya mabicha getamangana ya chi nomination I'm wishing all my women basoke abasubati bonse pia bari chi party eta UDA bare ODM bare KNC bakaba Kenya Social Congress and I'm praying in aki chi party echi chibaye ribaga in leadership so that abasubati aba come out and abasubati mbabwate influence so that yuma tabaka bana jena na ubako bari ntu twabakira chinkobi twatebambia na ndo baka kambata getebanya kobera na abasubati tima thingi kebabera tena kiagara buna kwa boriri actually this is a good survey wa korire when the kobori kuna kichi party echi mogo
gotebia Yes. how much as mwa support ya basubati aba Egere because to- kero to- basubati bagucha to the right right basira kero umuntu achabo mu MC abe nominated next itanyore kero geke umuntu itabwate any party kintu kero kumubeka ngene party umuntu uri agutama kiagara gabete nominated umuchando kawira mwangaza nisinge njariki independent korore Yes. yari ko bana ringi kiamagete kurugura arike bwate big wig igiye kumusira naki musubati umumo tikabweka paka boniga igiye korokina none byama no mbirobyo none to bibwate mbira kwanyaki mbira kwanya basubati ikiagara ari gutoka tutebe boniga ari gose UDA ose UDA mo singia magete ngosumburi warenge njire ya inki asenge njo inki gore ndwarenge kurugoro igono ebyama ibino birobyo to bibwate mbira konya bangina ase enjire bwate inumna UPA mirobiri ino nere irende kiagara na ramo umerna Camel Park mo umerna tabano Yes. gwango igan romo gavana bui county nyamirika go tebana na chagende Mombasa ose mirobiri nere mu bwate karanye aringe mese igoro makeiga nchena tebe na entrena ni riswareri ritangani na ngotebya abantu abaitu bonsipi abatogocha kubori chikura kurwa se byame byonsipi byesokiri bibwate chikura cyabo bakira basubati actually umurarimbi yamona soko inyura asa basubati bare abaminto nebane chame yagore akero musubati yes akero musubati ari murasira basubati nonye grassroots gaiga basubati mbari ko yeguibaga oise korigere chiposta chigendrete isiko gaiga abasaye umusubati yogo chikotoka kurwa kwa rango rutware rikindi so my friends bari basokiria se byama byabo bakobori nko basabera bara basubati bayire igona ino bagaka tari nabanga nabamura wish you well bono ntubone party ya UPA okay karaira nilio intubono bune party ya UPA intu twakorete fair etwachoranete etyage tuchikura and actually nkanyora na iru of vice chair wa national so naende omugavana usaba gakabarenge abeshimiwa barenge gabo bari gukana no musubati nabona ari kunyara lakini aba under UPA naba of course naba abeshimiwa bange igo bare bonspie bare abagaka ora abasaba ke lakini bangire ribagera sa chance ritangani ngote banambu ya mono asoko ngari bagerio alafu igente kenene kiroro aba epati ya UPA mono tutete gokonya abasubati through kubasomi no inenjira yo gwaka chikura like the way kwa boririga tiri rasi moche go chorwa be nominated kwa iruri bagari ya grassroots inki ya we fight area ya sekenyoro no ko mobilize abantu ne chama nere gaiga so ntotito nko soka turi bwangu iga kwegiria abantu baitu buna bago chora na qualities chomuntu rabo murayumya ndotete ko tora mangana itamange gara baso bosemi kwegiria abantu baitu kera knowledge is power yes histoire ni nataka komenta ni linga ki abainu airuribaga munabona ye kwa iruribaga ko ba mu nominated MCA na bali bandi bachori no women rep all over the country gosina no governor aba basubati noroche baikrie ba segete ejo ikase gete bono tuligererina mbuya ko musubati oburai oroje ba korige kirikira gerena ki next time liba abasaja abanya kurwana abanga abange ngeje guna musubati onere bali barengo mbakorete bya nere uyo mwa bai toikirabo abasubati unanate abana support nitakeire sana mtu kweba buna abasubati nebigoti and they need a support from the society itself abasubati barachori rubono totebe buna bono gusiga iga ngotema barase buri oboke bwabo so I can say they are trying yeah ntora ikerari but they are trying yeah biamono kigima nalego gontebina kibati it's good she came alone. You saw what happened last week till you were forced to sit in the middle. 2 Kibati, this honorable is qualified to be county women rep. Oyo wikabe nyasimi. Tali aye, lakini wikabe nyasimi. Tu abwate babere wiki aeta, yaote abana no kerata acha na ikompia kwa nyore liba kwa na biyake gimabia mono nyasimi kaite SMS ye nge kobweka ine erugene ya omunenjira nanye bekire iga ndoje no yo ikabe nyasimi bia mono kigima kero gwa tulikire magoroba yabono naliga ko burino will governor keep on complaining against everyone until 5 years elapses? We will ribol ya gata bana kimu kama na complain gana bantu mbale bakumumbiga semirimo bakimya ketanere. I think ekero togote banie kene governor ya chirete
na rime ibia kunya gotebe kenkerega iga ebimbiri boronge n'abantu bayare komanyina ki umuchando nora. Okay. Governor ndo chenjera asukire tararera muntu ekenege ntu gyache tatarani naki mnabona mangana ya insecurity agacha kiara garing everywhere akikiagerete bagacha on board but governor rende muna twere sakurugurunge senabwate gasi agokora so I don't think in a governor nate neinere ere bado ne gasa nane no sakurigereri umurari tote abani biya governor rero tabwati mo kuiranira bantu na iya ujafanya umenifanyia hivi ere igare focused ne gasi you want to serve people. Okay. Yeah. Kerondo zita chizo kia tigiri jida kaisano na ibiri chuka iga ndete ngobuli mabuli abiruka eri moel eri akabiri gucho moel neri kwa ra mangana na rono na ba MC bagotene na bagote banga insecurity cases chachire mo MC Ibrahim Nkubo engate nkwaro ngoigwete nganeria bantu bamuchire tegali buaye chisa cha magoroba ye etaringe bia amangana munaya attacks na kiayo go relate kera bande go bwatra ni bare na mangana nda mange go se county no kagetenga aba MC bare ba kubwatu wane serikali ye county inje ina tebe ya no musfati na kina ndra gote bariuka na ndengo te bariuka kera we are speaking for the voiceless Hona tebe na ekero ntubwenerete intubuna butura barayibono twins kurwa baraya bakemba kayuru tumanya na siasa njaerete. Okay. Tosabwa abantu baito ritangani we move, we accept and move on. Una siasa njakorete kinjaerete aba ishimiwa bande mbaro bade mudi ya siasa. Bare nchirerina bani bange buna ne competition bare nege kombe ge karare. So ogenteke kyo mwishimiwa gufamiwa it was so bad. Nande we condemn that is insecurity. Ere bwenerete korigereru. Actually we even demanding naki bachunguse mono bamanya naki what really is happening. Oboke bagombororo na ekero muchio taiwana ini iko to endrate kwa ababisari iberera pon tokubari baga so nakeko yarango tebana ki onye ndiritwe igwana ine abarayi ababonsi bachamo utanga bono nkomanya tore naki what is happening ngikegendrete so bado gukora mangana ya insecurity nakeko yarango tebana ki sisi tutaumia nintu aba bainse tigabarayi abache arichintamirano chiraire because onye ntori gukwana naye kibati ndase wekanengera ringo mondangi chire mwana ngo teba kibati tari gonkwanira you see now so we tigabarayi tobe instrument of peace to preach peace asa mangana ndosipi na ritora sikie county yemoto lakini the moment tu endata gutamirana kunya kurusania bigoso bitaiyo onye ntori we come to agree together na kitogo sikie county bado stili tutangaishana kiagera somo rembo taiyo no bi setani abatari bagari nyinge so gona tebe na ki eyete monto mata kugekora na serikali teye komnyoki monto ndoye nonya biamono koko beke singaneyo wano katuchi gukorera ninkiora tebie umwananchi ekeratuchi gukorera ekobwatekana na gochakira bono kuchubosio kubwatekana serikali ya county ya Kisii na kuigemeremerio gukora asebunge ye county ya Kisii ngana kiyo bwate guchiasare eyo mwalio keratuchi gukorera igalinde kyatigirije kachinyerere gato ikike chinse isano cha botuko kamereri biamono moraria igona tebia abana inchi ba Kisii county mbatebi no mugavana baba akirete chikura akoimara naenda arengerete kubakorere gasi naende echenji yachakire kororekana bamanya buna bano chiskuru chiabungiruga abana wango gachifomu chechi pasaringo chachire naende chichoriwe abana bachire skuru mwakomoya kera abana mbarerusa naende ngo tsayabina abayiburi bonspi torenda abana bayito chinga kichirusa abayiburi toireribaga we karansi abana bayito kumanya buna bakoreta amatemu to ba device nande tubakwanire no ena bari university moroche buna abana bagoitana tubasemi ejetari chinga gitogo toma batubwata abana bake kubatoma guchia seshoshi abana tigababere naye omoirio yose emerati koiro omwana abuno omwana ugaguchigosarekera jebuno musfati yongo tayana biburi barenda abana naende county mbiyere naende tusabire simba omorembo cha se county ya Kisii county. Yes, thank you. Biamana kigimo mwancho murigereria asigikanye giense yemunigide kanye 23 isano iga twagosoiri kigima mogoroba yabono no mwishimiwa Honorable Damaris Nyanchoka kuresikia makarigia UPA na boigo kurese county ya Kisii Assembly biamana kigima se ogoche mogoroba yabono twagosoiri kwa igure na hariyaga ndreta se bunge county ali na boigo magendero imeye county ya Kisii nigo twalenge kwa batatu kuri no magani onde tanyari tigoika
uruga hari urutwaro mnyokiri goika twaikire omwalio kigima biamono asibali baturikira gocha nonya ngwabwa testimes kwaringera hero kolende mbali mwatho joiniri akaratwala gocha gokora ikatikana indi tonyo libaga chinga kichinde ndi tukwanira mange kubwatikana na ki amangana siasa agendera time county ya Kisii neri ya Nyamira abo iko Kenya ngima biamono kigima goika chinga kichinde ni gotwarenge na Petra Mukira kurwe sensemo ya kabiri nabo iko Joshua Auta abo twabwatira na kurwa buri tangani inchoni gokoro kwa John Kevati.